nrog lawv tus txiv sib ua mas zoo nyob cuag ntiaj teb no yus thiaj yog neeg. Noj qab nyob zoo tag nrho rau kuv ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus thiab os. Nyob rau hnub no kuv yuav muaj ib tug viv ncaus ntawm no ib zaj neej neeg coj los tham rau peb mloog. Es kuv yuav muab sau cev hais tias ib yam li kuv yog nws yog tus tham no na yom, es kom nej sawv daws tau mloog los nej thiaj li nkag siab thiab. Ces nws tau hais nws zaj neej neeg hais tias, kuv yog ib tug ntxhais nkauj Hmoob xeem Xyooj. Kuv yuav tsis qhia kuv lub zej lub zos los yog lub teb lub chaw, tab sis mas kuv qhia paub hais tias kuv yog ib tug ntxhais nkauj Hmoob xeem Xyooj, vim tias kuv qhia kuv lub xeem kom nyob rau lub sij hawm tam sim no kuv tus me qub hluas nraug thaum ntawd nws ho hnov los yog hais tias Hmoob tus me txiv es lub sij hawm no kom nws los hnov los nws ho paub txog hais tias zaj neej neeg ntawm no yog nws thiab kuv wb zaj no na. Yog li lub sij hawm thaum ntawd xyoo 2002, xyoo 2002 ntawd ces nyob rau ntawm peb lub zej zog los yog peb lub teb chaws ntawm no nws kuj tsis tau vam meej. Ces yav tag dhau los no mas nyob rau peb lub zos ces nws yog kev me los yog hais tias nws yog ib txoj kev av xwb. Ces nom tswv lawv phav thab nas los mus rau peb sab teb chaws ntawm no vim tias nws yog ib sab kev mus tau deb deb rau qhov txhia qhov chaw. Nws yuav mus tshwm rau ntau lub zos los yog ntau lub xeev. Ces nom tswv txawm los phav thab nas rau ntawm peb lub teb chaws ntawm no, tab sis mas peb lub teb chaws los yog peb txoj kev ntawm no no ces nws ho los ncau kiag nyob rau hauv lawv ib lub zos hauv. Ces thaum lawv lub zos ntawm ntawd ces yuav tau ua lub zos cob phaj tuaj mus rau ntawm txoj kev ntawm no. Ces peb ib cheeb tsam ntawm no ces lub zos no yog ib lub zos loj tshaj plaws thiab. Ces nws muaj nais npab los nws lub sij hawm thaum no mas nws tsis tau muaj hais tias huam nab kuj no na yom, nws tsuas yog nyob li khej xwb no na. Ces lawv txawm muab tus no nais khej nyob rau hauv lub zos hauv no los yog peb cheeb tsam ntawm no coj los ua ib tug huam nab coj los mus saib xyuas txoj kev nyob rau ntawm peb. Ces thaum no kuv yog ib tug hluas nkauj uas kuv yeej xav xav yuav txiv lawm, tab sis mas vim hais tias kuv niam thiab kuv txiv nkawd ces nkawd yog ib tug neeg uas nkawd tsis tshua nyiam coj zoo. Ces yeej hais kiag hais tias yus niam yus txiv lawv quav quav yeeb no los mas. Ces peb muaj peb viv ncaus ces peb yeej tsis muaj neeg yuav li. Ho nyob li kuv ob tug nus ntawd ces lawv yog txiv neej ces lawv mus nrhiav tau nyab coj los yuav. Ces thaum no kuv niam thiab kuv txiv nkawd mas nkawd twb laus lawm, nkawd kuj tsis hluas los. Nkawd los laus los nkawd ho haus yeeb ces peb txom txom nyem tas zog li. Ces kuv cov nyab cov nus lawv sib yuav ces lawv khiav mus ua neej caum neej tsa tag lawm, vim tias lawv tsis xav tau kuv niam thiab kuv txiv lub npe quav yeeb coj los mus nres rau lawv lub neej. Los yog luag tej nug hais tias koj niam koj txiv yog tus twg es pheej haus yeeb pub pauv no ces kuv cov nus yog cov tsis nyiam ces lawv coj cov nyab khiav mus ua neej caum rau neej tsa tag lawm ces thaum no tshuav peb peb viv ncaus. Ces kuv tus niam laus hlob hlob ntawd ces nws twb laus tsawv los kuv yog tus nrab, ho kuv muaj ib tug niam hluas nkauj ntxawm. Tab sis mas kuv tus niam hluas nkauj ntxawm no ces nws ho tsis tshua puv puam, ho kuv thiab kuv tus niam laus no mas yeej yog neeg puv puam. Tab sis mas nws ho laus zog lawm, ho kuv ces thaj tsam li ntawm 20 xyoo rau 20 tawm xyoo ntawd lawm. Ces nyob rau lub sij hawm thaum no yus yeej xav xav yuav txiv lawm tab sis mas yus tsis muaj txiv yuav li. Ces nyob rau thaum no yus niam yus txiv xuab xuab liam liam ces yus lub koob lub npe txom nyem thiab koob npe niam txiv quav yeeb ces yeej nrov nrov rau teb chaws na. Ces lub sij hawm thaum lawv los mus kho txoj kev ntawm no ces lawv lub zos ntawm kuv hais tus huam nab khej lawv lub zos kiag ntawd los kuj yog ib lub zos muaj muaj pob zeb. Thaum no mas lub lub teb chaws no lawv twb tsis tau muaj cov cav zos pob zeb ib yam li niaj hnub no thiab. Lawv tsuas muaj hais tias mus kom cov es niam txiv pej xeem nyob rau lub zej zog ntawm no lawv tsoo pob zeb khaws pob zeb no na yom. Ces thaum ntawd mas ib tsheb cov tsheb dab loj loj ntawd ces ib tsheb ntawd ces yog 30 phav los, cov loj loj es no kaum log ntawd lawm ces no ib tsheb ntawd ces yog es 60 phav 62 phav li ntawd na. Nyob ntawm tej thaum muaj ntau muaj tsawg thiab cov pob zeb zoo los yog pob zeb tsis zoo xwb. Ces thaum ntawd lawv txawm kho kho kev tuaj mus pua thawj lwm ntawd tuaj mus txog rau ntawm peb lub zos. Ces hnub ntawd peb tuaj mus tos teb, peb tuaj mus dob nplej. Ces txawm tuaj mus ntsib niag huas nab khej ntawm no nrog cov niag nais tsheb lawv sib tham ces cov niag nais tsheb mas lawv ib co yog Nplog ib co yog Hmoob no. Ces muaj ib tug ntawd txawm hais rau niag huas nab khej ntawd hais tias tus ntawd yog hluas nkauj los yog lawv poj niam, ces niag huas nab khej ntawd txawm los hais kuv, nws txawm caum kuv los mus na. Tus huas nab khej ntawm no no mas nws yog ib tug neeg rog rog ho nws qig taub tsawv tsawv. Ces nws caum kuv los mus ces nws ke caum ke hu kuv hais tias hluas nkauj, koj yog hluas nkauj los yog Hmoob poj niam os? Ces kuv txawm tig los, kuv txawm tig los rau nws hais tias es koj hu kuv los? Ces nws txawm teb kuv hais tias hu koj mas cas tsis teb li. Ces kuv thiaj hais rau nws tias hluas nkauj xwb av no na, es nej puas tau muaj hluas nraug? Ces nws txawm caum kuv mus ib nyuag qho ces nws hais tias es koj niam koj txiv hu cas na? Ces kuv tias kuv niam kuv txiv tsis xav qhia rau nej. Ces nws txawm nug hais tias yog tus hu cas. Ces thaum no ib niag txawm hu nrad tuaj hais tias no yawg hlob, koj nug seb yog hluas nkauj los yog hais tias Hmoob poj niam, yog hluas nkauj ces peb caum nws mus. Ces nws txawm tsa tes rau hais tias nej nyob twj ywm os, kuv nrog nws tham tso. Ces wb txawm sib tham los rau pob tom ntej no yuav txog txoj kev mus rau nram peb thaj teb. Ces nyob rau thaum ntawd ces nws txawm thau tau 30 phav los rau kuv na. 30 phav mas lub sij hawm thaum ntawd mas ntau kawg li los. Nws thau tau 30 phav rau kuv ces nws hais rau kuv tias ua kuv tus hluas nkauj na. Ces kuv txawm hais tias es koj twb muaj poj niam ne, muaj los ua tau kawg peb cov no, hlub tau coob leej coob tus no na yom. Ces no niag nais huas nab khej los yog tus nais khej ntawd mas lawv cov kwv tij los yog lawv tsob noob ntawd no mas hais kiag hais tias yeej yog cov neeg yuav yuav niam hlob niam yau thiab no na. Ces nws nrog kuv tham tham li ntawd tag nws rov qab los lawm. Ces peb mus ua teb ntuj los nag ces no dub dob nplej tas su dua ntuj ntuj nag no no heev ces peb txawm rov qab los mus tsev. Peb los mus tsev ces thaum ntawd tab tom lawv los kho kho raws niag kwj raws ntug kev ntawd ntawd. Lawv kho kho puab puab niag kwj ntug kev ntawd ntawd ces nws txawm hais rau kuv tias los mus tsev ntag. Ces kuv tias los mus tsev, ntuj ntuj nag li, ces peb caum nej mus yom. Ces thaum ntawd mas nws muaj ib lub niag no lus cav dog dig thiab os. Nws muaj lub lus cav dog dig ntawd ntawd ces no nws txawm hais tias peb caum nej mus. Ces thaum no kuv tus niam hluas los tsis tuaj, ho kuv tus niam laus ntawd no mas nws ev ib co niag dib ces nws no lawv qab lawm. Ho kuv ces ev lauj kaub tais diav thiab ev zaub noj. Ces los mus ces nws txawm pheej no maj mam caij lub lus cav ntawd caum kuv caum kuv los mus sib sib tham ces dhau qhov ntawd los lawm ces lawv thauj pob zeb los mus ces no nws yeej pheej nrog kuv ua ke li ntawd tag li. Ces nyob rau ib hnub ntawd ces tshav ntuj no yeej tshav ntuj tau ob peb hnub lawm tab sis mas hnub ntawd yog ib hnub es tshav ntuj tau rau huab cua zoo zoo ntsia qhov twg qhov tshiab tshiab na yom. Ces hnub ntawd nws tuaj ces thaum no mas lawv tuaj ua hauj lwm ces lawv tuaj ntxov ntxov ces nws tuaj ntxov thiab os, nws txawm caij nws lub tsheb cav ntawd tuaj tos kuv hais tias kom tuaj nrog lawv saib kev no na yom. Ces kuv txawm tuaj na, kuv nrog nws tuaj nyob ces no yav tav su ntawd ces kuv txawm hais nws tias kuv yuav rov qab mus tsev. Ces nyob nrog Nplog li ntawd ces lawv noj mov nplaum xwb. Ces peb mas yeej tsis tshua muaj mov noj lawm lub caij no na, peb yeej noj mov pob kws xwb thiab ces txaj txaj muag ntim mov ces yeej tsis ntim mov lawm. Ces nws txawm hais tias kom txhob los tsev es nrog lawv noj mov, nws mam li qee ib qho rau nws thiab kuv wb mus noj ib qho. Ces txawm qee tau ib nyuag qhov ces wb txawm los mus noj rau pog nram hav nram lawv lub niag tsev teb. Wb los mus noj noj nram tag ces nws txawm muab kuv puag rau nws lub xub ntiag. Ces thaum yus xav yuav txiv los yog yus tiav tiav niam 20 tawm lub xyoo li no kiag lawm ces yus yeej xav xav yuav txiv, hais ncaj qha tias yus yeej nto nto niam tsev lawm na. Ces nws los muab kuv puag ces kuv hais nws tias ntshai nws tus poj niam. Ces nws txawm hais rau kuv tias, kuv tus poj niam es kuv twb tsis xav nrog pw lawm, kuv xav nrog koj lawm xwb. Ces nws txawm muab kuv zuaj, nws muab kuv kov kuv ob lub mis. Ces thaum no yus xav yuav txiv lawm thiab ces yus yeej xav hais tias yus niam yus txiv tsab li liam ces no ua niam yau los ua li thiab. Vim tias lawv cov kwv tij no yog noob niam yau ces ua niam yau los ua li. Ces nws muab kuv kov mis, muab kuv zuaj mis, thaum no mas peb tseem npaj npaj noj, peb tseem hnav cov niag tsho dawb tsho kawm ntawv ntawd tshooj saum toj mus ua teb xwb. Ces no kuv yeej hnav ib lub niag tsho dawb li ntawd, tshooj kuv lub niag tsho xob hauv qab tuaj mus no nrog lawv nyob li no xwb. Ces nws muab kuv kov kov, muab kuv zuaj zuaj rau nrad ib pliag ces nws txawm khoob ntshis los rau ntawm kuv lub xub ntiag los pw kiag rau ntawd. Nws mas niag rog rog niag pob tsaig dai vias. Nws khoom ntshis los rau kuv lub xub ntiag ces nws txawm hais rau kuv tias, ub, xav pw li no noj mis ib yam me nyuam mos ab noj mis, es koj puas kam kuv noj na? Ces kuv txawm hais rau nws hais tias, noj, tab sis mas noj tag ces yuav. Ces thaum no nws txawm teb rau kuv hais tias, hais tsis yuav mas, yus pom xeeb noj lawm ces hais tsis yuav mas. Ces nws thiaj muab kuv lub tsho ntawd yawm kiag rau saud, thaum no mas yus twb tsis hnav tsho khib mis na, yus lub tsho hauv qab, koj hnav lub tsho tuab tsawv, tsho xob hauv qab tuab tsawv lawm ces tsis hnav tsho khib mis vim yus txom txom nyem thiab ces yog thaum twg koj yuav tawm rooj mus ib qho qhov twg deb no ces yus thiaj hnav. Ces nws muab kuv lub tsho yawm kiag li ntawd ces kuv lub mis kwv co ces nws cia li ua rau qau tawv dhau lawm lauj no rau kuv na yom. Ces kuv tias, ub, qau tawv cas na? Ces nws hais tias qau tawv yog ais paum. Ces kuv hais tias, hu yus, hais dab tsi li ntawd, koj tsis txaj muag rau kuv los? Tsis txaj li ho, peb cov txiv neej es ntsej muag loj loj no, plhu dai vias li no ces peb yeej tsis txaj rau leej twg li na. Tus twg los peb yeej hais txog txoj kev sib aim txoj kev sib ua xwb os no na yom. Ces kuv txawm hais rau nws tias, xyov los, niag twb laus li koj lawm xyov ua puas tau paum los? Ib ntsis muab kiag paum rau pom ho tseem ntshai paum mas xyov los. Ces nws txawm hais rau kuv tias, yog ntawd ces koj kuj muab rau kuv saib seb kuv puas ntshai. Ces kuv tias, tsis tau muab, thaum twg yuav muab mas muab, es yog kuv kom muab tsam no no koj puas muab? Ces kuv txawm hais rau nws tias, seb yus puas yuav tau, yuav tau ces muab, yuav tsis tau ces tsis muab, rau qhov nws twb muab kuv zuaj zuaj mis ces kuv twb muaj muaj a loos lawm na yom. Ces nws muab kuv zuaj zuaj mis ces thaum no kuv yeej muaj qhov tias yus hnov yus lub me cev yeej noo noo lawm na. Ces nws yeej ib sij xa xov ib lwm, ib sij xa xov ib lwm tawm plaws rau nrad hais tias yuav no, yuav tus me qau ntawd txog tes li lawm thiab no na. Tab sis mas yus tseem hais rau nws hais tias, thaum twg yog yuav tiag mas muab rau ua, yus hais ntawd na. Ces nws muab kuv lub tsho yaws kiag rau saud ces nws cia li hais tias khoom zog los kuv noj mis. Ces kuv tias ub yus no, koj tsis ntshai xob tua los? Xob tua li cas na? Tsis tua li hos. Yog hais tias yus ua li cas mas tsis paub los, tab sis mas yog hais tias pw rau lub xub ntiag li no es ua mos mos liab lawm ces noj tsis tua li hos. Ces nws muab kuv khawm nkaus kuv lub caj dab, ces thaum no kuv khoom kiag los ces kuv lub mis cia li ntsaws nkaus rau nws qhov ncauj. Ces nws cia li muab kuv lub mis noj na yom, nws cia li noj tsuag tsuag noj tsuag tsuag kuv lub mis ntawd ntawd. Ces nws noj kiag kuv lub mis ces kuv paum tawv, ces kuv cia li no rau nws na yom. Nws muab noj tsuag tsuag noj tsuag tsuag tag nrho ib sab ntawd ces nws cia li hais tias, Qaug tawv dhau lawm na, tsam no na, tsam no ces tsis ais tsis tau li lawm na, txiag paum ib teg na npaj no na. Ces nws txawm sawv nyuj nyos nyuj nyos los daws nws txoj niag siv ris. Nws yeej hnav lub niag tsho muaj ntsej ho nws yeej khaub nais tib si na. Ces nws daws nws txoj niag siv ris ntawd ntawd ces nws cia li muab kuv khwb nkaus rau ntawm no lawv lub niag tsev teb ntawd ntawd. Lawv lub tsev teb no mas nplej zoo, ces nplej yeej siab siab tsawv rau saum no. Ho sab pem ces lawv vov qis qis cov niag no tw nqeeb ces ti nkaus hauv av lawm. Ho ob ces niag qhov muag tsev ntawd ces thiaj li khoob loj, ho sab nrad ces yeej dauv lawv ti nkaus ntawd cov niag tw txiag ntawd ntawd thiab ces nws cia li muab kuv ais rau ntawd ces niag plab zais zais ne, plab zais zais ces me noob qes qau nkaus tag lawm tab sis mas thaum no ces yus paum tawv tawv lawm ces yus cia li muab rau nws ua. Nws muab kuv ua ces yus hnov zoo nyob kawg kiag nkaus li na. Nws muab kuv ua, nws tsij kiag nws tus me qau nkag nplo rau hauv ces nws cia li, nws cav tib tswm tib tswm ho nws lub plab ntawd tib txhuam tib txhuam rau kuv lub plab. Ces nws cia li txheem kiag sawv tsees nws hais rau kuv tias, Ntuj, nej mas tseem tseem no tuaj plaub tiag tiag hos. Ces kuv tias, Hais dab tsi koj na, hais tsis mos, nej mas tuaj plaub li tuaj plaub ho nej tseem yog nkauj Hmoob Xyooj thiab. Lawv twb hais tias Hmoob Xyooj plaub, Hmoob Xyooj plaub no ces tuaj plaub tiag tiag li yog. Kuv tias, Hais tsis mos, Hmoob Xyooj plaub ces plaub tsaus nti xwb hos. Nws yog ais yus lub paum mas nws muab yus cov me plaub ntawd faib hlo mas nws mam li tsij qau rau hauv yus lub paum na yom. Ces nws muab kuv ais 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 li ntawd tag ces thaum no yus paub hais tias txiv neej ais paum ces txawj dim pa txawj muaj qhov zoo nyob na. Ces nws muab kuv ais ais tag li ntawd los no ces wb mam li los. Wb los duj duav duj duav los txog pem no ces lawv luag luag nws lawv hais tias, Xav yog koj xwb os, cas yus cov niag hluas no yus tsis muaj tswv yim es tsis haib li nej. Ces thaum no yus txaj txaj muag rau lawv lawm xwb, yus tsis kam hais li cas li. Yus txaj txaj muag rau lawv ces no yus los nyob tsis qab tsis tsuag rau ntawd ces thaum no sib ua tag thawj teg lawm ces kuv txawm taij nws hais tias kom no nws nyob kuv los mus tsev lawm. Ces nws thiaj xa kuv los mus na, nws xa kuv los mus ces nws yeej pheej niaj hnub niaj hnub tuaj tos kuv li ntawd. Tej hnub ces nws muab yus thauj nrog lawv cov niag tsheb thauj pob zeb ntawd no. Ces yus nyob rau hauv taub hau tsheb, nws nyob hauv taub hau tsheb nrog tus nais rau qhov nws muaj tej qho mas lawv hais tias kom tsoo cov pob zeb loj, ho tej qho ces cov pob zeb me aiv luaj nrig los me zog nrig ntawd. Ho tej qho ces cov pob zeb loj loj ces qhov yuav pua cov pob zeb loj ces lawv hais tias nyob rau qhov twg tus tswv twg thiaj muaj ces kom tus nais khej ntawm no nws coj lawv los mus thauj rau qhov ntawd. Ho hnub twg lawv siv cov pob zeb me no ces yuav kom nws thiaj yog tus paub ces nws nrog no lawv los mus ces yus tab nrog nws zaum saum tsheb li ntawd los mus mas nws muab yus kov paum, muab yus zuaj mis saum tsheb los mus rau niag nais tsheb ntawd ntsia mas tej thaum mas niag nais tsheb hais tias, Nej mas thiaj txawj yog neeg. Ces nws muab kuv zuaj zuaj li ntawd los rau thaum no ces nws zuaj yus kov yus, yus paub txoj kev sib ais zoo lawm thiab ces nws muab yus zuaj zuaj mas yus muaj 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 a loos tas zog mas yus nyob hauv tsheb mas yus hnov yus tsw ntxiag tsw ntxiag tsw pob tais ntxiag hauv tsheb na. Los tsis pom qab hais cas li, rau thaum qhov yus muaj muaj a loos ntawd lawm ces yeej tawv tawv kua los ces thiaj tsw tsw na. Ces zoo li no es cov laus thiaj ib txwm hais tias ib leeg mas nim muaj ib daim niag nqaij plees los rau txiv neej puv rau txhua txhia txoj kev ces yog tsw li no los mas yus daim nqaij plees nws muaj qhov tsw na. Ces lub niag sij hawm dhau los ntawd los lawm ces Kuv yeej nrog nrog nws tab sis mas los rau hmo no no ces lawv puag kev los txog ntua rau ntawm peb zos lawm. Puag txog ntua rau ntawd lawm ces no lawv txawm tuaj tab kiag lub niag camp nyob rau ntawm peb zos no, tab sis mas peb lub zos no no ces tsis tshua muaj pob zeb heev na yom. Muaj pob zeb ntau ces yeej yog lawv lub zos tod xwb ces txawm deb npaum li cas los lawv yuav yuav cov pob zeb ntsuab pob zeb tawv nyob rau ntawm lawv lub zos ntawd nkaus xwb li. Ces nyob rau hmo no ces tus huas nab khej txawm los nrog kuv nyob na. Yus niam yus txiv lawv ho haus yeeb, lawv quav quav yeeb ces lawv paub hais tias yus hluas nraug tuaj lawm ces lawv haus yeeb haus txaj lawv yeej tsis tawm los li. Ces kuv niam laus thiab niam hluas nkawd mas nkawd pw nkawd ib lub txaj, ho kuv mas kuv los pw rau kuv tus nus lub txaj sab tom no lawm. Ces thaum no kuv tus hluas nraug los yog tus huas nab khej ntawm no tuaj, ces wb thiaj li sib ua ib hmos na. Wb sib ua ib hmos, tab sis mas yeej hais ncaj qha tias cov neeg rog rog no ces nws cov niag pas ywj ntawd muab nws tus me qau ntawd nqus tag lawm na, thiab nws lub plab zais zais ces zoo nkaus nws tus me qau nkaus nkaus rau hauv lawm ces nws niag ho laus lawm thiab. Ces ib hmo no nws nrog yus sib ua ib hmo tau muaj plaub tsib teg ntawd tag los yus yeej tsis hnov hais tias yus yuav txaus txav li. Zoo nkaus li yus tseem muaj qhov xav xav nrog yus sib ua niam txiv xwb ces twb kaj ntug lawm. Ces nyob rau thaum no lawv los mus puag kev deb deb rau ntawm peb lawm ces lawv txawm rov qab no xaj tau muaj plaub lub tsheb los ntxiv na yom. Muaj plaub lub tsheb los ntxiv ces hais tias lawv yuav mus toob kas cov pob zeb nyob rau ntawm lub zos ntawd no ces no lwm lub zos ces tsis muab tuaj ua cob phaj li, es muab lub zos ntawd tib lub ntawd ua cob phaj. Thaum twg yog hais tias pob zeb tag los yog lawv tsoo tsis laib lawm no ces mam li mus nrhiav rau lwm qhov. Ces deb deb lawm ces thiaj hais tias kom muab tus thiab cov tsheb ho coob ntxiv lawm thiab. Ces thiaj hais tias kom muab tus nais npab no, tus pab thas npab nyob rau ntawm lawv lub zos ntawm ntawd na, ua ib tug saib xyuas tsheb ntxiv thiab saib xyuas lawv cov pob zeb ntawd ntxiv thiab no na. Ces thaum no tus nais npab ntawd los yeej yog tus huas nab khej ntawm no cov kwv tij thiab, tiam sis mas ho yog tus kwv lawm, nws ho yog tus neeg es yog nkas ho loj siab ntshua no, chom chom kaus tsawv tsawv ntawm ntawd na. Ces no muab niag thaub nais npab ntawm no tuaj ces thaum no lawv yeej yug nyiaj hli siab zog rau cov nais npab nais khej ntawm no los. Ces nws tuaj tuaj ces nyob rau hnub ntawd ces kuv niag hluas nraug los yog niag huas nab khej ntawm no wb zaum zaum rau ntawd ces nkawd txawm los sib tham. Nkawd los sib tham ces ua cas kuv ntsia pom niag nais npab ntawm no es ntxim nws muaj ceem cov neeg koj ntsia ntxim nws qau loj thiab ntxim nws ais paus zoo nyob mas koj ntsia xwb koj twb paub na. Koj ntsia nws ces nqaij daim ntawv ho nws lub yam ntxwv, nws mus kev xwb ces yus yeej paub hais tias ntxim li nws haib heev no na. Nkawd sib tham sib tham ces nws txawm hais rau kuv hais tias niag nais npab ntawm no mas nws yeej paub kuv niam kuv txiv lawv zoo ne, thiab paub yus zoo ces nws txawm hais rau kuv tias koj tuaj koj tus niam laus tsis tuaj. Ces kuv txawm hais rau tias kuv tus niam laus tsis tuaj, ces koj ib leeg xwb koj puas kam tag peb cov txiv neej no mas? Ces kuv txawm hais tias lwm tus mas tsis kam tab sis mas neb xwb mas kam laib kawg no rau nws na yom. Vim tias thaum no yus twb xav nrog txiv neej sib ua los. Ces nws txawm hais rau kuv tias, Ua cas yuav hais tau lus muaj siab ntxiag ne, puas ua tau tiag mas? Ces kuv txawm hais tias, Ntshe tsam nej cov niag laus lawm es nej tsis haj peb xwb los? Ces thaum no lawv txawm txib tus niag huas nab khej ntawm no rov qab los mus na. Txog nyias lub tsheb es pob zeb tag lawm ces nyias los mus nyias lawm ces lawv txawm txib nws nrog lawv rov qab los mus thauj pob zeb, hais tias cov pob zeb ntawd nyob rau qhov twg es nws paub. Ces nws los mus no ces thiab muaj tej thaum ces lawv toob kas no hauj lwm li cas no ces nws los mus nws thiaj paub no na. Ces nws txawm hais rau kuv tias, No nrog kuv mus. Ces kuv tias, Ua yog, Kav liam no, neb mus neb es lwm hnub kuv mam mus. Ces nws txawm hais tias, Yog ntawd ces nrog kuv yawg kwv ntawm koj nyob. Ces kuv nrog no nws niag kwv los yog niag nais npab ntawm no nyob nyob rau ntawd ces thaum no niag nais npab ntawm no txawm hais rau kuv hais tias, Ces neeg rog rog li ntawd es koj nrog es koj paub tau zoo cas nws? Kuv mas cov rog rog ntawd kuv tsis au, kuv yuav cov yog yog es thiaj haib thiaj qhav os. Nws txawm hais ntawd rau kuv na. Ces thaum no kuv tsis paub hais cas ces kuv txawm hais tias, Es yus yog ib tug poj niam xwb ces yus twb tsis paub xaiv txiv neej ne, es txiv neej xaiv yus xwb ces twb tsis paub. Ces nws txawm hais tias, Tsis paub xaiv, paub tshaj mog, paub tshaj. Ces wb nyob nyob ib pliag ces nws txawm hais rau kuv tias wb mus tom ntej no, rau qhov nyob no mas neeg coob coob lawv sib tw ntsia wb ces wb nraim zog tom no. Ces nws txawm hais rau lawv tias, Neb txhob xav cas rau wb os, wb nraim zog tom ntej no sib tham xwb. Ces wb thiaj los nres rau txoj niag kev tom ntej tom no, lawv txoj kev tshuam mus tom teb na yom. Wb los nres zog rau tom ntej tom no ces nws txawm hais rau kuv tias, Koj sim ntsia pem tid seb. Ces kuv tig mus ntsia ces kuv tias twb tsis muaj dab tsi ne. Kuv tig loo los ces nws twb tig los ze ze kuv ces wb sib npuav nkaus qhov ncauj ntawd ces nws thiaj li muab kuv npuav nkaus qhov ncauj, thaum no nws muab kuv khawm nkaus na. Nws khawm nkaus kuv ob lub qhov tso los rau ntawm kuv ob lub mis ces nws muab kuv tib zuaj tib zuaj mis ces nws nyob nraum kuv nraub qaum. Ces nws niag yog nkas siab ntshua, ces nws muab no nws tus me qau yeej tawv tawv los nws txawm hais rau kuv tias, Kuv muab koj khawm li no, kuv nyob ntawm no koj hnov dab tsi txawv? Ces kuv tias, Tsis hnov a, koj tsis hnov ntag ces kuv ho hnov. Ces thaum no nws hais tias, Es qhov txhua txhua ntawm no yog dab tsi? Ces kuv txawm hais tias, Tsis paub. Tsis paub ces kos. Nws txawm muab kuv sab tes rub los mus kos na. Ces kuv kos tau niag qau loj, nws hnav lub niag ris qha npuas thiab na yom. Lub niag ris xeej ris qha npuas ntawd ces kuv xuas tau sab nraum no ces qau loj li loj. Ces ua yog kuv cia li hais nws tias, Ub, ne khoom loj loj es. Nws tias, Khoom los yog qau na, khoom siv yog khoom xaib khoom siv lawm, qau siv yog qau lawm. Ces kuv txawm hais tias, Es qau mas qau loj mas. Ces nws txawm tias, Puas kam pauv peb noj txiag ib teg na no na yom. Ces kuv tias, Ub yog tsis kam no, tsam ntsis nej cov poj niam muab peb tos kev, peb mam tiv thaiv tiag, peb mam tiv thaiv, peb yeej tsis pub peb tej poj niam ua tau cas rau nej os, peb tej poj niam ntawd mas ntshai ntshai tsam plas peb mas thaum twg peb hais kiag ua zoo hais kiag lawm ces peb poj niam ces nyoo lo lua xwb os es kam no muab pauv peb txiag ib teg, ib teg kom cog ntsaum nab plev xwb tiag. Puas muaj qhov tias zoo li ntsaum nab plev lawm ne? Tej zaum nrog nrog kuv yawg tij laug ntawd ntshe tsis muaj qhov zoo ntawd lawm ho. Kuv txawm hais tias, Ub yog, koj tij laug ntawd twb tsis ntev li ib noo es. Ces nws txawm hais rau kuv hais tias, Tsis mus rog rog lawm ces yam ntev los tsuas ntev ib noo, ho tsis ntev los ntshe twb tsis ntev li ntawd lawm thiab los. Ces nws txawm rov qab hais rau kuv hais tias, Peb cov ntawm no na, ib dos nrig nphau na, es xus au qhov loj los xus au qhov me. Ces kuv hais tias, Ub, ua neeg nyob mas ntshaw qhov loj xwb lauj. Ces nws txawm tias, Yog ntawd ces mus tod. Nws thiaj muab kuv coj wb mus rau tom ntej zog tod raws lub niag kwj ha ntawm nrad mas nws ua niag hav nqeeb tsawv tsawv lawm na yom, hav nqeeb xyaw hav nyom sib xyaw dhev ces wb mus txog ntua rau tom ntej tod ces nws thiaj li hais kuv tias, Nram hav qhov tus zog nram no. Ces qhov tus zog ntawd mas yog lawv ib txoj niag qub kev los. Ces nws thiaj muab kuv qhau pw nthi rau ntawd ces nws muab kuv aiv ces thaum no kuv mloog nws tus qau nkag rau kuv lub paum ces qau loj ces txis plhuav los mus ces kuv mloog ces zawm nrees rau kuv lub paum xwb na. Ces kuv hais nws tias, Ces koj qau loj luaj na, koj qau loj tag npaum koj los? Nws tias, Koj mloog loj los me? Hais tsis loj mas, es koj nyiam cov loj los cov me? Ces kuv hais tias, Es qhov twg los tsis ntshaw qhov loj xwb mas. Nws tib tswm tib tswm nws tus qau nkag ti nkaus ti nkaus hauv paus qau es Nws tib zaum kiag qhov ntawd rau nrad na. Thaum nws xoom rau hauv xwb mas hnov nws ob lub noob qes ntawd tib ntxuaj tib ntxuaj cua tuaj xwb na yog, tab sis mas thaum nws zaum tsawv tsawv lawm es nws tib luam tib luam es nws tib nyos tib nyos kiag ntawd lawm na. Ces koj mloog nws ob lub me noob qes ntawd ces nruj nreem ho lub qawv rau ntawm yus no qhov me qab paum ntawd ces ua rau yus haj yam muaj a loos ces thaum no kuv muab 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 kua ces nws xoom ces nrov plob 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 no rau hauv kuv lub paum na. Ces zoo kuv nyob ces kuv cia li qau loj tsi, cas yuav mus ua paum es yuav ua kawg siab kawg ntsws li os, tsis tau khoom loj dab tsi. Ces nws rov qab hais rau kuv hais tias qau loj mas ntxim hlub dua, khoom loj no mas nws yog khoom xaib khoom siv xwb mas, nws muab qhov loj qhov me ne. Ces kuv tsis paub hais cas ces nws muab kuv ais plawb plob plawb plob tag ces nws tso kiag nws cov kua rov qab rau hauv kuv lub paum na. Ces nws thau kiag nws tus qau ces thaum no zoo kuv nyob dhau lawm, kuv twb tsis tau xav kom thau nws twb muab thau lawm na yog. Kuv thiaj li sawv tsees los mus tuav nkaus nws tus qau na. Kuv tuav nkaus nws tus qau ces tib tug qau no los los kua nplaum ntxias ci nplas ces kuv muab tuav nkaus ces nws hais tias, ua cas no koj yuav muab rho ntsaws rau hauv los? Kuv tias, nim cas rho na tab sis mas ces yuav muab ceem ua luaj. Ces nyob rau thaum no ces kuv muab kov kov muab hlob hlob ces nws ntshe nws cov phem los tag nws rhiab rhiab qau lawm na. Ces nws txawm hais rau kuv tias, txhob ua koj mas rhiab rhiab los tag zoo nyob, txhob ua koj rhiab rhiab mas. Ces nws txawm tsis pub kuv kov lawm ces nws txawm no sawv muab lub niag ris rub npog lawm. Txiv neej no mas hais txog txoj kev sib ua mas txiv neej tais peb poj niam na. Vim tias peb kev ua ces kev zoo nyob lawm, ho txiv neej ces ua zoo nyob tag ces txiv neej tsis xav kom yus kov txiv neej lawm no na. Ces nws cia li rub nws lub ris rau ces nws cia li hais kuv tias sawv. Kuv sawv los no plhws plhws kuv nraub qaum tag ces wb mam rov qab los. Wb rov qab los nrog lawv nyob nyob ces txij thaum no ces kuv paub hais tias nws niag tij laug ntawd niag rog rog niag qau me lawm ces ntshe kam los tsis tshua kam rau nws ua tuab lawm. Ces nyob rau ib hmo ntawd ces nkawd txawm ob kwv tij tuaj na. Nkawd ob kwv tij tuaj tham kuv ces thaum no mas twb los txog rau lub caij puag thaum peb ntaus ntaus nplej lawm na, es lawv twb kho kev mus dhau ntawm peb zos rau puag tom ntej lawm. Ces no peb ntaus ntaus nplej ces kuv niag niam laus thiab nkawd mas nkawd tsis tshua muaj hluas nraug ne, rau qhov no yog hais tias luag tej cov txiv xwb no ces nkawd tsis tshua kam tham. Ces kuv niag niam laus thiab niag niam hluas nkawd mus pw rau tom teb ntaus nplej, ho kuv yeej mus ntaus nplej thiab tab sis mas no kuv mus ib hnub tsaus ntuj ces kuv los tsev. Ces hmo no nkawd ob kwv tij txawm los tham kuv, nkawd los tham kuv ces nkawd thiaj los nrog kuv pw. Mas ntuj, thaum nkawd sib hloov ntos muab kuv ua ces no niag tij laug ntawm no ces yeej hais ncaj kiag hais tias niag rog rog ces niag qau nkaus tag lawm ces qau me me ces ua tsis tshua zoo nyob ces kuv tsis tshua pub nws ua ntau teg na. Thiab thaum nkawd ob leeg muab kuv ua tag lawm ces tus twg ua zoo nyob ces yuav pheej hom tig rau tus ntawd na. Ces niag kwv ntawm no muab kuv ua ces zoo ib yam li nws ho yuag nkas ho nws tus me qau loj thiab ho muab kuv ua tau zoo nyob dua ces nws muab kuv ais tag, thaum pib ais mas yog niag tij laug ais os. Nkawd yog kwv tij tab sis mas tsis yog niam txiv ib plab yug, nyias muaj nyias niam nyias txiv, tsuas yog tib cuab kwv tij tib tsob Hmoob ntawd xwb. Ces no niag kwv muab kuv ua tag ces kuv txawm tig mus khawm rau niag kwv, ho niag kwv txawm tig los khawm kuv ces nyob rau thaum no niag tij laug txawm pw rau ntawm kuv nraub qaum. Pw rau ntawm kuv nraub qaum ces nws txawm cev tes ntawm kuv pob tw ntawd tuaj mus kov kuv lub paum. Nws kov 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 ces thaum no cov kua tawm tawm los ua rau yus pob tw pob tais nkos ntsuav xwb ces nws txawm hais rau kuv hais tias, tig tom no mas txhob nkaum nkaum mas, tig los es kuv ua ib teg. Ces kuv thiaj li kam tig rov qab los rau tom nws. Tig rov qab los rau tod ces thaum no niag kwv los muab kuv zuab mis, ho niag tij laug los muab kuv aim. Nkawd muab kuv xa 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 hmo no ib hmos. Peb poj niam ces yim ua yim zoo nyob, yim ua yim xav kom ua. Niag tij laug ua ces yeej hais ncaj qha tias nws qau muaj ntsis luv na, ces nws ua yeej tsis tshua txog chaw heev. Nws ua tswm, thaum twg nws tswm tshee na mas nws hais tias puas tau txog no rau yus. Ho thaum twg niag kwv ua na yom, es niag kwv tswm tshee na mas ua yus tshee na rau ntawd xwb thiab. Es ob niag kwv tij no ces nim sib hloov ntos muab yus ua zoo nyob tab sis mas peb txoj kev xaiv txoj kev nrog txiv neej, es yog thaum koj yuav txiv lawm es ncaj tus twg ces yuav tus ntawd xwb, tab sis mas yog thaum hais tias lawv yuav kom yus xaiv li no no ces txhob xaiv tus rog, vim tus rog ces yeej hais ncaj qha tias lawv rog rog ces lawv pas yawg rub lawv me noob qes qau nkaus tag lawm ces thaum peb yuav lub neej ces no zoo thiab, tab sis mas yog peb yuav txoj kev niam txiv sib hlub sib aim saum txaj saum chaw ces tus rog no ces ua tsis txog yus qhov chaw li na. Tiag tiag peb yuav txiv peb yeej yuav txoj kev sib hlub sib aim saum txaj saum chaw ua ntej. Lwm yam ces tuaj tom qab tag nrho es neb puas xav li kuv xav thiab? Yog li ntawd kuv zaj neej neeg ces kuv hais los xaus li no xwb es yog hais tias nyob nyob rau qee lub sij hawm es lawv tus me txiv ntawm no ho tuaj mloog txog los kom nws ho paub hais tias yog wb zaj me qub dab neeg, ho nyob rau ntawm tus tij laug no ces tus tij laug kuj tau xiam los yog kuj tau tso lub ntiaj teb tseg lawm. Es hais npaum li cas los nws yuav tsis hnov lawm, tab sis mas nyob li ntawm tus kwv ntawm no no ces tej zaum muaj ib hnub twg ces nws yuav tau mloog txog yuav mloog tau vim tias nws ib txwm hais rau kuv thaum uas hluas nkauj nyob, kuv ua hluas nkauj ho nws tuaj ua hluas nraug rau kuv. Ces lub caij thaum ntawd mas peb tseem saib cov kab xev los yog cov neem DVD xwb na yom, ces twb tsis tau muaj cov CD, tseem yog cov DVD xwb ces nws yeej hais rau kuv hais tias cov neem 100 no no ces cov neem sib aim no na yom, ces nws yeej kom nws cov kwv tij xa pog tim Meskas los rau nws. Es nws yeej muaj ib ob daim mas nws nyiam nyiam saib cov neem Meskas ntawm no. Es yog koj nyiam nyiam saib cov neem Meskas ces tej zaum cov dab neeg sib aim ces koj yeej caum caum kawg nkaus li, muaj ib hnub twg ces koj yuav tuaj mloog txog. Es koj yuav paub hais tias zaj neej neeg ntawm no ces yog koj thiab kuv peb zaj no. Es ua tsaug ntau rau kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Tus me viv ncaus ntawm no nws zaj neej neeg ces kuv muab coj los xaus li no xwb, es peb mam los sib ntsib dua nyob rau lub sij hawm tshiab, sawv daws nyob zoo.